Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba governu nia desizaun liga ho despeju administrativu ne'ebé akontese iha Dili. Liuliu hanesan ita-boot sira hatene katak iha loron 3 fulan Janeiru tinan 2025 liubá, loron hirak liubá, akontese despeju administrativu ne'ebé akontese iha fomentu rua, ne'ebé hala'o husi governu, liuhusi SEATOU, no mós Ministériu Obra Públika. Despeju administrativu ne'ebé akontese iha fomentu rua ne'e la'ós akontese de'it ba komunidade baibain, maibé afeta mós ba fatin negósiu, hanesan Kafé Atsabe. Mezmu nune'e, na'in ba Kafé Atsabe kontribui ba desizaun governu. Tanba ne'e ba edisaun ohin nian ita sei ko'alia kona-ba, tópiku ba edisaun ohin nian mak ita sei ko'alia kona-ba Kafé Atsabe ninia kontribuisaun ba desizaun governu ninian liga ho despeju administrativu ne'ebé akontese iha fomentu rua. Nune'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian iha Farol Dili, na'in ba Kafé Atsabe, Señór Mariano da Costa. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós ba maun ho ekipa. Hanesan akontese iha loron 3 liubá, governu halo despeju administrativu iha fomentu rua, tanba de'it fatin ne'e risku dezastre naturál, maibé ita-boot mós hola parte ka inklui mós iha númeru ida ne'ebé governu halo despeju administrativu ne'e. Oinsá ita-boot nia kontribuisaun bainhira governu halo despeju administrativu, mezmu ita hatene katak investimentu ne'ebé ita halo ne'e ho nia valór orsamentu ne'ebé boot uitoan? Asente, primeiru maka bele dehan, oke. Uluk nanai, ha'u hakarak hato'o obrigadu barak ba maluk telespetadór sira, no mós kolega, família sira ne'ebé maka durante ne'e ajuda no suporta Kafé Atsabe Fomento nia ezisténsia. I ba maun nia perguntas, sente hanesan ba dezenvolvimentu ema hotu-hotu hakarak. Ita hakarak ita-nia rai ne'e sai di'ak, ita hakarak ita-nia rai ne'e sai nabilan, ema hotu-hotu hakarak. Tanba ne'e, hanesan ami mós kontribui ba dezenvolvimentu. Maibé iha parte balu ne'ebé maka ita sente katak buat ne'ebé halo ne'e faz parte ba dezenvolvimentu, maibé ita tenke haree mós ba kondisaun ema ninian. Tanba derrepente ita mosu mai hanesan duni ema, iha momentu ida ne'ebé maka oras, momentu ida ne'ebé maka udan mós tau daudauk ba rai ona, entaun ida-ne'e sente hanesan susar uitoan. Ya. Mezmu lamenta, maibé komprende duni ba desizaun governu nian. Sin, ya. Mezmu hanoin barak, maibé ida-ne'e maka desizaun governu nian, i hanesan ita la iha kbiit para atu bele ko'alia, ita só bele tuir de'it. Saida maka ita-nia na'i-ulun sira hatete. Bainhira akontese despeju administrativu iha loron ne'ebé dia 3 ne'e, bainhira akontese ne'e, solusaun saida maka ita-boot konsege halo ka atu rezolve ita-boot nia, liuliu liga ho ita-boot nia preokupasaun hanesan sasán iha laran nakonu, depois derrepente mai atsobu, karik hanesan na'in ba kafé, solusaun saida maka ita-boot konsege ultrapasa iha situasaun, iha momentu ne'ebá? Ida-ne'e ita bele dehan katak be momentu ida-ne'e, momentu ida ne'ebé ke difisil. Tanba dadeer-saan iha leten sá-bá sira ida besik mota ibun ne'e kan ema mota kona. Entaun, sira-ne'e tanba besik liu mota husi kafé nian sei dook, dook husi mota. Ne'ebé wainhira sira avizu iha ne'ebá, tanba ha'u mós la iha kafé, alin sira telefone dehan, oh, mai ona para bele hasai sasán, tanba ema avizu ne'e katak atu hasai sasán. Ne'ebé ha'u mós ladún fiar, entaun bá ne'ebá, ha'u mós sente hanesan baibain hela, hanesan la iha buat ida. Entaun husi dadeer-saan to'o lokraik, i ha'u koko para buka informasaun balu husi kolega sira, no mós husi exelénsia sira. hetan mós informasaun balu ne'ebé ke hanesan katak ita tenke muda sasán sai ona, tanba ema atu hamamuk fatin ida-ne'e. Entaun, ha'u mós sente la di'ak, ha'u tenke muda sasán. Entaun, ha'u telefone ba família sira, iha foho no alin, família sira ne'ebé ke iha ne'ebá, kolega sira. I kalan ne'e ami la hasai, mas dadeer-saan ha'u dehan, oh, ita-nia sasán ita tenke hasai. Entaun, dadeer-saan ne'e konsege hasai sasán sira-ne'e hotu, kalen besi sira iha leten maka ami husik hela ne'ebá, tanba la konsege hasai. Entaun, ya, ida-ne'e maka ami hasai, mas solusaun ba atu loke kafetaria ne'e seidauk iha tanba seidauk la'o para haree fatin i atu bele dehan mós, ami seidauk iha osan, tanba osan hotu-hotu maka investe ba fatin ida-ne'e. I hanesan uluk ha'u hatete katak ami la'ós ema riku, maka halo hanesan osan uitoan-uitoan ne'ebé ke hetan tau hamutuk no halo investimentu ida-ne'e. Entaun osan hotu mak bá hela ida-ne'e. Foin tinan ida osan seidauk fila, osan uitoan de'it mós seidauk iha, sei mean hela tan ba investimentu ne'e, ne'ebé agora seidauk iha alternativu seluk para atu bele loke, maibé ami nafatin halo aprosimasaun ho ministériu relevante para atu bele haree espasu balu ba ami. Tanba buat ne'ebé ke ami halo ne'e kan la'ós ba, ezemplu, buat Café Atsabe la'ós ba ha'u rasik de'it, ha'u mesak de'it. Ninia kontribuisaun maka loke servisu ba ita-nia ema sira servisu, promove ita-nia setór kafé ne'ebé ke ita iha para ema seluk bele mai. I aleinde ne'e servisu hamutuk ho to'os-na'in sira ne'ebé ke kuda kafé, iha kafé ba. Kafé nia sistema servisu ne'e kan hanesan supply chain ka lae. Ne'ebé ami kafetaria ne'e eziste ne'e la'ós kafé de'it, nia iha koneksaun ne'ebé ke ajuda ne'e barak la halimar. Ba ema ne'ebé servisu, ba to'os-na'in sira. Diretamente ba to'os-na'in sira. To'os-na'in sira. Ne'ebé ha'u espera ke ida-ne'e na'i-ulun sira mós haree no hanoin. Katak ida-ne'e maka faz parte ba dezenvolvimentu, kontribuisaun ba ita-nia rain karik. Se bele iha solusaun ida ne'ebé maka di'ak ba ami para bele nafatin kontinua ami-nia atividades espíritu vontade ida-ne'e. Tuir informasaun ne'ebé ami asesu katak, depois de ita-boot evakua ka asegura ita-boot nia sasán sai husi fatin ne'ebá, katak sasán balu lori ba foho, ou sasán balu daudaun ne'e dehan hetan fatin balun iha área delta hanesan. Atu nune'e bele kontinua fali investimentu ne'ebé iha ne'e. Sasán sira ne'ebé mak hanesan besi, buat sira-ne'e, kadeira sira-ne'e, ami muda hotu ba Railaco. Tanba ami kuda ami ida ne'ebá. Mas, ba hanesan atu troka fali kafetaria Fomento 2 ne'e ka, ou hanesan uza ba hela provizóriu. Depois, oinsá ho ekipamentus, liuliu ekipamentus, mákina sira-ne'e. Dadus ne'e akontese ona tinan kotuk. Verifikasaun dadus ne'e, iha. Maibé ida dehan hatene atu selu ne'e, bainhira seidauk. Seidauk hatene. Ne'ebé sira na'in hira ne'e, ida-idak iha ida-idak nia fatin, kos, uma. Mas hanesan ohin ha'u hatete katak sira hotu-hotu triste. Tanba ida-ne'e situasaun. Maibé ha'u nafatin hanesan tenta para buka dalan ba sira. No mós iha servisu rua ne'ebé ke seluk. Tenta ko'alia ho sira, oinsá mak ita, imi bele nafatin enkaixa servisu ne'e. Oras ida ne'ebé mak ida de'it. Loron ida, ema ida bele hetan oras rua de'it mós la buat ida, basta imi ajuda malu servisu. Ida-ne'e mak ha'u tenta ko'alia ho sira, no ami halo diskusaun ida kona-ba ami-nia servisu. Liga ho kafé ne'e. Koloka sira iha fatin rua ne'ebé sei iha ne'e. Ya. Ida-ne'e maka agora ha'u halo hela ho sira. Ya. Tuir informasaun balun ne'ebé daudaun ne'e espalla iha públiku katak, tanba atu sustenta ita-boot nia atividade negósiu ne'ebé iha ne'e, ba governu mós daudaun ne'e dehan kria ona fatin ba ita-boot. Mais ou menus, karik informasaun ne'ebé espalla iha ita-boot nia realidade ne'e oinsá? Ha'u espera katak buat ne'ebé mak ami halo la'ós, hanesan ohin ha'u hatete katak la'ós ba ha'u-nia an de'it, ba ha'u-nia família de'it, maibé ida-ne'e faz parte ba dezenvolvimentu ita-nia rain nian, kontribuisaun mós ba valór ekonomia lubuk ida, ne'ebé ke hanesan ohin ita mensiona, na'in hira ne'ebé servisu, to'os-na'in sira, promove mós ita-nia setór ne'ebé maka ita, setór kafé ne'ebé maka ita iha. Ne'ebé ha'u fiar katak ida-ne'e, na'i-ulun sira sempre haree kona-ba ida-ne'e. I ha'u mós halo aprosimasaun no ko'alia ona ho ministériu relevante, halo ona diskusaun balu kona-ba ida-ne'e. Informasaun ne'ebé ke espalla, pasti ne'e, ha'u seidauk hetan hanesan 100% loos. Kontaktu direta ka, kontaktu direta ka ou loos ona, maibé iha informasaun ne'ebé maka ami halo ona diskusaun balu kona-ba ida-ne'e. Karik wainhira ha'u hetan ona despaxu ruma, ne'e maka ha'u foin bele dehan katak sin ida-ne'e loos ona. Fatin ida-ne'e maka ba Café Atsabe, no ida-ne'e maka ami sei uza hodi halo kontinua ami-nia atividades. Depois de ita-boot nia fatin hetan despeju ne'e, karik, tanba ita-boot halo atividade negósiu ne'ebé promove mós ita-nia kafé. Karik ministériu relevante kontaktu diretamente ita-boot. No karik ministériu ida ne'ebé maka ita-boot konsege halo enkontru ho sira. Mais ou menus, hanesan informasaun provizóriu de'it, mais ou menus sira hatudu ona fatin ruma ba ita-boot atu uza hodi halo atividade negósiu ne'e ka oinsá? Sin, ami halo enkontru ho ministériu balu, ministériu relevante. Hanesan sé, ministru MCA. Karik depois ha'u bele fó hatene, tanba ida-ne'e mós saida. No ha'u prontu para atu bele mai fali tan dala ida karik ha'u hetan despaxu katak fatin ne'e ba ha'u duni. Ne'e ha'u bele, ya, bele hatete. Tanba ida-ne'e sei iha prosesu nia laran hela. Ne'ebé, ya, ha'u fiar katak sei bele iha solusaun ne'ebé ke di'ak ba Café Atsabe, mas seidauk hatene katak ida-ne'e loos ka lae, maibé ha'u garantia katak sei bele akontese ida-ne'e. Informasaun ne'ebé posting iha públiku katak hanesan Primeiru-Ministru maka diretamente hatudu fatin ba ita-boot, no mós hanesan ita-nia na'i-ulun sira seluk, mais ou menus informasaun sira-ne'e loos ka oinsá? Ne'ebé informasaun sira ne'ebé espalla iha públiku ne'e. Ya, karik atu bele dehan, hanesan, karik ha'u hamutuk ho ministériu relevante balun ne'ebé ke konsege ko'alia no diskute kona-ba ida-ne'e. Ne'ebé ami mós husu ba Na'i Primeiru-Ministru para atu bele tau matan mós ba ami-nia atividades ne'ebé maka iha. Ne'ebé ha'u fiar katak Na'i Primeiru-Ministru mós ema ida ne'ebé maka iha vizaun boot, iha hanoin ne'ebé ke di'ak ba rain ida-ne'e, ne'ebé espera nia sei bele fó fatin ida-ne'e, ne'e ba ami, hodi nune'e bele nafatin kontinua ami-nia atividade sira. Hanesan ema emprezáriu, depois de hetan despeju administrativu, ema dehan atu kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia rai-laran ne'e, dala barak liu la'ós ita depende be de'it ba governu ka estadu maka tenke. Maibé, depois de ita-boot hetan despeju ne'e, karik planu ba oin liuliu iha kapitál Dili atu kontinua investe ita-boot nia liuliu Café Atsabe ne'e, oinsá, karik iha ona planu ruma? Depois de hetan despeju iha Fomento 1 ne'e. Hanesan ba oin, ida mak ha'u bele dehan hanesan ne'e, ami agora daudaun sai, família hotu-hotu ne'ebé ke sai ba ne'e, la hatene, hanesan iha karik iha ona balu ne'ebé ke hetan ona indemnizasaun, balu ne'ebé ke seidauk. Maibé husi Café Atsabe nian, ami mós seidauk iha informasaun ruma kona-ba ida-ne'e. Ne'ebé hanesan timoroan, hanesan emprezáriu, ida-ne'e mak hanesan difikuldade ne'ebé ke ita hasoru. I nafatin iha mehi, iha objetivu, ka iha vizaun ne'ebé maka atu bele la'o. I hanoin ne'ebé maka atu la'o maka atu bele promove ita-nia setór ne'ebé maka ita iha. Hakarak atu espande mós Café Atsabe ninia naran iha ne'e no iha fatin seluk mós. Ida-ne'e maka hanoin ne'ebé ke ami la'o, no koko halo mós investimentu ne'ebé maka hanesan ita haree foin daudaun hasai. Tanba hanoin katak atu bele koko para atu bele haboot atividades Café Atsabe ninian, iha ne'e no iha mós fatin seluk. Tanba ne'e mak ita hanoin para atu bele halo no ida-ne'e mak ita-nia mehi no objetivu ne'ebé mak ita mehi hodi la'o tuir ba. Maibé ho situasaun ida ne'ebé maka agora akontese, hanesan agora daudaun, dala ruma hanesan ita dehan ita la'o ona, ita ninia saida, forsa, ita ninia be sentimentu kontente ka avansa ne'e. Foin mai maka'as, derrepente mós hanesan ne'e, entaun hanesan la mate, mas hanesan, oke. Vontade ne'e. Ne'e fali uitoan. Ya. Ida-ne'e maka agora ita la'o no hasoru hela, mas espera ke ita bele iha solusaun ba ida. Iha solusaun di'ak no rekupera hanoin sira-ne'e lalais. Bele esplika uitoan atividade kafé Atsabe ne'ebé iha Fomento 2 ne'e, ne'e hahú la sala karik iha tinan kotuk, tinan. Fatin lansa, fatin foun ne'e foin lansa iha dezembru 25, 2024. Ya. Agora mak foin tinan ida, fulan ida. Tinan ida, fulan ida, tinan ida, fulan ida, loron hitu, mak hetan eviksaun. Sai husi fatin ne'e. Mas ha'u bele hatene uitoan investimentu ne'ebé ita-boot halo iha Fomento 2 ne'e, mais ou menus gastu ho orsamentu ida oinsá? Ida-ne'e atu bele dehan katak hanesan ohin ha'u hatete ha'u la'ós ema riku ka lae. Istória moris ne'e parese ita hotu hanesan akompaña uitoan-uitoan. Ne'ebé investimentu ne'e hanesan halo husi ita an rasik de'it, osan ne'ebé ita hetan tau uitoan-uitoan. Depois mak ita halo investe ba ne'ebá. Ya, depois de ne'e, tanba ita-nia hanoin ne'e mak ne'e, karik ita hetan uitoan, halo investe para hodi nune'e atu bele aumenta. Atu fó servisu ba ema. Fó servisu ba ema, depois bele kria mós, aumenta, kria servisu ba ema seluk tan. Entaun, ida-ne'e mak ita koko halo. Maibé ida-ne'e maka situasaun ne'ebé ke agora ita hasoru. Entaun, ya. Ne'e tanba dezenvolvimentu, kontribui ba dezenvolvimentu. Loos, ya. Ya. Bele hanesan ne'e. Hanesan ohin dehan, hahú investimentu ba kafé Atsabe ne'e, la'ós dehan tanba ita ema riku mak ita hahú atividade negósiu ne'e, maibé ita halibur osan rahun uitoan-uitoan. Mais ou menus karik antes ne'e servisu hanesan saida hodi halibur osan rahun uitoan-uitoan. No tanba saida mak iha hanoin atu loke kafé Atsabe ne'e iha Dili ne'e? Ne'e hanesan istória naruk uitoan tanba ha'u uluk servisu iha kafé Letefoho ne'ebá, depois hanesan barista, hotu tiha maka koko atu loke rasik kafetaria ne'e, kafé Atsabe. Kafé Atsabe ne'e hahú iha 2017. Ne'e hanesan kafé pakote de'it distribui ba supermarket sira. Iha 2019 maka foin hahú loke kafetaria ki'ikoan ida. Ne'e hanesan kolega lubuk ida maka uluk kafetaria ki'ikoan hanesan mungkin 4 kali 6 ida hanesan ne'e. Iha duni fatin ida be halo eviksaun ne'e. Fomento duni. Fomento duni. Kafetaria loke primeiru ne'e. Ne'e ki'ikoan de'it, simples one. Depois iha 2020, 21, maka ami loke tan ida iha Palapasu. Entaun, 2021 komesa hanesan la'o, depois 22 la'o, entaun 23 ne'e ami hanesan koko halo ona investimentu. Tanba hanoin katak kafé Atsabe tenke dudu. Nia para nia bele, ema koñese ona nia brand ne'e. Ya. Entaun koko halo investimentu ida ne'ebé maka dehan, oh, ita halo para ita bele dehan katak ita mós bele sadere ba metin ona. Hodi nune'e ita bele kontinua ita-nia atividade sira-ne'e. Ne'e mak halo investimentu hanesan halo konstrusaun durante tinan ida laran tomak. Depois iha 2024 ami, oh, 2022 ne'e halo konstrusaun, 2023 ami halo lansamentu. Ya, mai to'o 2024. Ida hudi laran ne'e iha sá tinan? Ne'e iha 2022. 22. Ya. Ami taka ida Fomento, ami loke fali ida iha hudi laran. Entaun agora daudaun falta fatin rua mak sei eziste hela? Sin, fatin rua mak sei, agora sei eziste. Karik identifika tan fatin balun atu loke, depois de hetan. Sin, agora la'o buka-buka hela fatin, la'o observa hela katak ida-ne'e maka dezafius ba ita hasoru hanesan ema. iha moris, iha vida negósiu nian. Maibé ida-ne'e la hamate ita-nia espíritu vontade para ita bele nafatin kontinua. Tanba ne'e maka la'o observa hela fatin, haree hela katak maske ho situasaun ida hanesan ne'e, maibé ita tenke la'o nafatin. Tanba ida-ne'e la'ós parte ida ne'ebé maka atu bele dehan katak to'o ona ba ne'e, labele kontinua. I ha'u sente ida-ne'e hanesan dezafiu moris ida ne'ebé maka akontese. Tanba ha'u uluk mai eskola mós hasoru problema hanesan. Hela iha mota laran durante tinan rua resin, besik tolu. Iha fatin ne'ebá duni. Fatin ne'ebá duni. Uma la iha, dada lona de'it. Iha moris ne'ebé ke difisil no susar. Agora nafatin hanesan, maibé di'ak, ya. Ha'u agradese nafatin. Agradese nafatin, ya. Tanba sei bele moris, liman-ain sei tomak hela, kakutak sei la'o normál hela. Entaun, ya, nafatin agradese. Hanesan ohin maun Mariano dehan, antes atu mai ne'e tanba antes ne'e servisu hanesan barista iha kafé Letfoho Gleno la sala. Letfoho iha ne'e, Tasibu. Letfoho Tasibu. Ya. Depois de ita-boot hanoin atu loke fali, no to'o ikus ita-boot nia customer barak ne'e, ita-boot ninia, ema dehan ita-boot nia kelebihan iha ne'ebé no? Dala barak ema dehan kafé Letfoho iha ona nusá maka kafé Atsabe mai ita. Ninia diferensa ne'e iha ne'ebé? Ha'u sente hanesan, oke. Atu bele dehan ninia kelebihan ka saida ne'e, parese agora bainaka sira mak ida ne'ebé. Kafé rua ne'e mai ho ninia modelu ne'ebé mak la hanesan, tipu prosesu ne'ebé ke diferente, ho ninia istória ne'ebé ke la hanesan mós. Ya, ida-ne'e sai hanesan, Letfoho ema nian tanba Atsabe ita-nian rasik. Atsabe ita-nian. Entaun ida-ne'e maka sai hanesan parte ida ne'ebé maka diferente entre kafé Letfoho ho kafé Atsabe. Kafé Letfoho iha nia istória, kafé Atsabe mós iha nia istória. Ida-ne'e, ya. Ne'e maka ha'u bele hatete. Durante ita-boot halo atividade hili kafé hanesan ita-boot nia atividade negósiu. Ita-boot hahú liuhusi esperiénsia ne'ebé aprende iha kafé Letfoho. Depois de ida-ne'e, oinsá ita-boot atu jere, depois de ita-boot hakarak fili desizaun hodi harii rasik, oinsá ita-boot nia kontaktu ho ema agrikultór sira ne'ebé prepara kafé, ou kafé ida ne'ebé mak ita-boot presiza sosa nune'e, ninia diferensa ho kafé Letfoho ne'e iha duni? Sin, tanba ita iha be to'os kafé rasik. Ita iha to'os kafé rasik. Depois, iha ne'ebá ita iha sentru prosesamentu ba iha komunidade sira. Entaun, saida mak ita halo, maka fó formasaun ba sira, treinamentu ba sira, depois sira ku'u kafé ida ne'ebé ke di'ak, lori mai ita prosesu. Husi kulit mean ba moos, depois lori mai uza ba kafetaria no halo mós esportasaun ba rai-li'ur. Kafé sira ne'ebé hanesan ohin dehan iha to'os rasik, no mós iha fatin prosesamentu rasik ne'e, ita-boot harii antes ona ka, ou ita-boot kontaktu grupu agrikultór sira ne'ebé iha ita-boot nia suku liuliu hanesan iha Atsabe ou Ermera rua? Lae, sentru prosesamentu ne'e foin harii iha 2008 sa'e mai. Ya, Kafé Atsabe harii 2008 ne'e mak ita foin hahú formasaun. Atividade hotu-hotu akontese ne'ebá husi 2017 sa'e mai. Ne'e mak ita hahú ho ho grupu agrikultór sira. Agrikultór sira, to'os-na'in sira ne'ebá. Ema na'in hira mak iha ne'ebá, mais ou menos? Liuliu iha to'os-na'in, no mós iha sentru prosesamentu hodi fornese kafé mai Kafé Atsabe ne'e. Ya, sentru prosesamentu ne'e iha lima. Ema ne'ebé maka servisu iha ne'ebá kuaze na'in 13, ne'e hanesan fokus ba esportasaun nian. To'os-na'in kuaze hanesan Atsabe laran tomak, inklui Letfoho sira-ne'e ami hola mós kafé mai to'o ne'ebá. Ne'e la'ós fornese de'it ba Kafé Atsabe, maibé halo mós esportasaun balu. Ne'e hanesan ketak ida. Ne'e atividade ketak ida. Ketak ida ba esportasaun nian. Ne'ebé, ya, ida-ne'e maka ita halo iha ne'ebá. Kafé saida maka ita-boot eskolla hodi tau iha Kafé Atsabe, nune'e hanesan ohin ha'u dehan bele iha diferensa entre Kafé Letfoho ho Kafé Atsabe ne'e? Kafé kan iha tipu oin rua ka lae. Ezemplu robusta, arábika. Husi ita-nia parte ita fokus de'it ba arábika. No ninia tipu ne'e, tipu prosesu ne'e iha tolu, ida ema bolu naturál, washed ho honey. Mas sementara agora ita uza de'it naturál ho washed. Honey seidauk. Ne'e mak ita uza iha Kafé Atsabe. Sosa diretamente iha komunidade ne'e ho nia valór oinsá no oinsá atu, tanba bainhira ita-boot nia customer iha Dili aumenta, no ita-boot nia, liuliu ba stock mós presiza aumenta. Oinsá ita-boot nia koordenasaun, kolaborasaun ho agrikultór sira hodi hasa'e produsaun kafé iha Atsabe ne'ebá ka iha Ermera hodi fornese ba ita-boot? Hanesan ohin hatete ami iha sentru prosesamentu, iha mós staff iha ne'ebá, ne'ebé ke halo liña koordenasaun ho to'os-na'in sira. Ya, sempre iha liña koordenasaun ho sira para atu bele servisu hamutuk hodi bele fornese kafé ba ami hodi halo prosesu no, ya, uza, halo esporta, buat sira-ne'e. Atividade ema dehan sai emprezáriu la'ós fasil, eh? Loos. Dala barak hahú buat ruma ne'e sempre iha dezafiu. Mais ou menus, durante ne'e, bainhira ita-boot hahú halo investimentu, to'o ita-boot nia brand ka Kafé Atsabe naran aumenta boot. Mais ou menus sá dezafiu maka ita-boot sempre hasoru no bainhira dezafiu ne'e hasoru, solusaun saida maka ita-boot iha, nune'e bele rezolve situasaun sira-ne'e ho neineik no pasiénsia atu nune'e atividade ka investimentu ne'ebé la'o iha Kafé Atsabe ne'e bele la'o nafatin. Dezafius maka hanesan ida hasoru daudaun. Ya, ida-ne'e mós dezafius. Ne'e mak hanesan ohin hatete katak be, iha moris, iha vida negósiu ne'e sempre iha dezafius. Buat hotu atu di'ak de'it ne'e, ne'e karik lae, ya. Ne'ebé ha'u sente hanesan dezafius maka agora daudaun hanesan ita hasoru daudaun, mas hanesan ha'u hatete katak ho dezafiu sira-ne'e, ida bele motiva ha'u maka'as liután para atu bele kontinua saida mak ha'u halo. I dala ruma ha'u haree mós kolega barak, maluk barak, maluk balu, ne'ebé ke sempre dehan, tanba saida mak ó hili bá halo uma iha mota ibun ne'ebá, hatene fatin ne'e risku. Di'ak liu fila ba foho, la'ós ba ha'u de'it, mas ba mós família sira. Ida-ne'e atu bele fó, atu bele enkoraja ka motiva katak sin, ida-ne'e maka moris ne'ebé ke ha'u hasoru. Ho hirak ne'e bele motiva ha'u para atu bele hatene di'ak liután. Ha'u espera mós ba ha'u-nia maluk sira ne'ebé ke hetan eviksaun, sai mós vítima ba fatin ida-ne'e, sira mós sei hanoin hanesan ha'u hanoin katak husi ita-nia moris, laiha buat ida maka ita bele sente katak nia di'ak de'it to'o ne'ebé-ne'ebé de'it. Iha loron ida ba loron ida, ka iha minutu ida ba minutu ida, sempre iha difikuldade balu. Difikuldade, dezafiu sira. Sin. Ne'ebé ke sei bele satan netik ita. Mas ida-ne'e la'ós sai hanesan buat ida ne'ebé maka atu bele hamate ita-nia vontade, espíritu moris nian. Ida-ne'e sei bele hatudu ba ita katak ida-ne'e maka dalan, karik ó koko ultrapasa ida-ne'e, mungkin ó sei ultrapasa tan seluk. Hanesan ne'e. Atividade negósiu mezmu Fomento 2 maka daudaun ne'e la iha, i sei iha Palapasu no mós iha Hudi Laran. Depois de ita-boot nia atividade ida Fomento 2 ne'e la iha, maibé ita hatene katak ita-boot nia customer sira, konsumidór sira antes ne'e barak ona. Karik sira kontaktu ita-boot, fatin balun ne'ebé sira, to'o agora sira seidauk hatene. Karik depois de sira kontaktu ita-boot husu fatin, karik ita rekomenda, oh, ha'u agora iha fatin hanesan ne'e, hanesan parte promosaun ida ba ita-boot nia atividade negósiu ne'e. Ne'e, ami sempre hatete, no ami mós iha page ne'ebé ke sempre update ne'ebá. Alin-oan sira, barista oan sira ne'ebé ke servisu ne'e mós, hanesan uluk sira mai pinta, ami sempre pasa informasaun husi kafetaria, entre kafetaria tolu ne'e. Katak ida-ne'ebá mak ema sobu karik, favór bele vizita nafatin rua seluk. No customer sira mós, sira-ne'e mesak ema di'ak hotu de'it. Wainhira sira sai, ema taka ona ida-ne'ebá, sira mai ida sorin, entaun ida-ne'e atu bele fó hanesan motivasaun ka korajen ba ami para atu bele katak ita-nia kliente nafatin, sei la muda sira-nia. Sei la muda sira-nia hakarak, sira sei nafatin hanesan ajuda, hanesan ema umanu ka ema timoroan. Obrigadu barak ba ita-boot sira, nafatin hamutuk ho ami. Suporta nafatin, sin. Suporta nafatin ami, ya. Produtu saida maka kafé no mós iha kafé Atsabe ne'e, produtu saida maka iha laran ne'ebá de'it? Hanesan iha kafé mós kafé hemu, kafé ka, ema ida mix, mix ho produtu oioin ne'ebé dala barak hanesan dada ema hakarak bá. Sin, hanesan buat hirak ne'ebé maka bele iha, ita bele haree iha kafetaria. Ne'e iha hotu laran. Hanesan produtu saida? Hanesan jus, kafé, pokoknya ya ne'e de'it. Kafé, hanesan cappuccino, caffe latte, flat white. Sira-ne'e inklui ho hahán balu, hahán lokál balu, hanesan fehuk sona, hanesan hudi sona, hanesan pisang goreng sira-ne'e. Hanesan mós chips, chicken chips, burger, sandwich, pizza sira-ne'e, ya, iha laran. Depois de Fomento 2 ne'e la iha, oinsá ho customer sira ne'ebé daudaun karik, depois de fatin ne'e, Fomento 2 ne'e taka, karik customer sira daudaun ne'e mai sira-nia númeru mai fali iha Palapasu no hudi laran ne'e oinsá tuir ita-boot nia observasaun? Atu bele dehan katak iha mudansa uitoan iha Palapasu nian. Ka kolega barak, customer barak, família barak maka mai fó sira-nia korajen liuhusi kafé, solidariedade, ya, sin. Liuhusi kafé kopu ida ne'ebé ke sira hemu, vizita, hola kafé pakote ruma. Ida-ne'e ha'u apresia no hato'o obrigadu tebes ba sira-nia apoiu tomak. Ne'ebé iha mudansa balu iha Palapasu nian, depois de ida hudi laran, ida Fomento sai. Ya. Além de atividade kafetaria ne'ebé ita-boot loke, hanesan ohin maun Mariano mós dehan, iha mós atividade esportasaun ba kafé. Bele konta uitoan kona-ba atividade de esportasaun kafé ne'e? Ida-ne'e faz parte hotu, hanesan iha liña hotu ba Kafé Atsabe nian. Maibé ne'e fokus, ne'e hanesan tim ida ketak ne'ebé fokus ketak ba esportasaun nian. Nia iha tim ida ketak ne'ebé maka fokus de'it ba produsaun, prosesamentu, no esportasaun. Hanesan ohin maun dehan, durante ne'e iha Fomento 2 ne'e uza hotu ba atividade rua ne'e. Ya. Hanesan kafé ba esportasaun mós karik tau hotu iha ne'ebá. Depois de akontese ida-ne'e, sasán sira-ne'e muda no ninia liuliu ba funsionamentu ka atividade esportasaun ne'e oinsá? Ami-nia office ba esportasaun agora muda fali ba Railaco. Muda ona ba Railaco. Tau ba Railaco nian. Sasán sira muda ba tau hotu iha Railaco. Entaun agora daudaun rai hotu iha ne'ebá. Ya. Durante ne'e ita-boot ho ekipa halo esportasaun ba kafé sira-ne'e ba esporta iha nasaun ne'ebé? Ami haruka ba Austrália, uluk ba Nova Zelándia, Inglaterra, no tinan kotuk uitoan ba Japaun. Ho nia kuantidade ida oinsá? Bainhira sira tanba ita haree katak ita-nia produsaun iha rai-laran, sin, dala ruma sei menus, maibé kuandu pedidu ka ema nia permintaan pasar liuliu nasaun hira ne'e maka husu hotu, oinsá ita-boot nia responde ba situasaun ida-ne'e? Loos, ida-ne'e maka iha nasaun balu ne'ebé ke ami la konsege haruka, hanesan Nova Zelándia. Ami haruka mós uitoan de'it, tanba ita-nia produsaun menus. Maibé ami nafatin dehan ba sira katak ne'e la'ós permanente, tanba iha mudansa kada tinan ba tinan. Ne'ebé wainhira ami iha ona produsaun, ami sei nafatin entrega ba ita. Tanba sira hanesan ita-nia parseiru ba esportasaun nian. Entaun, sei bele iha posibilidade ne'ebé ke ita bele halo deal ho sira. Em termos de kuantidade, ami halo esportasaun tinan ne'e kontener ida de'it sai ba, kontener ida sei sai ba Inglaterra, parese semana oin, ba Austrália nian mungkin hanesan uitoan de'it, ba Japaun maka la to'o tonelada ida, 600 kilo ida hanesan ne'e. Ne'e hanesan ba koko de'it tanba primeira vez ami haruka. Ami mós hetan order husi sira kontener ida ba tinan ida-ne'e. Mas seidauk hatene. Ne'e produsaun ne'e. Ya. Barak liu ba nasaun ne'ebé? Austrália ho Inglaterra. Austrália ho Inglaterra, Inglaterra mak barak liu. Ya. Ne'e sira husu karik, ita-boot sira haruka ba ne'e, karik sira husu tan ho, mais ou menus ho kuantidade de oinsá, sira-nia hakarak. Sira-nia hakarak ne'e barak, só ke ita-nia produsaun mak la iha. Ita-nia problema ida tan maka ita la iha saida, loan ba coffee, hanesan osan ba kafé la iha. Ezemplu hanesan iha nasaun seluk karik ema tau osan hanesan fundu ba kafé para uza ba tempu produsaun, depois bele hatama fali hanesan ne'e. Mas husi ita-nian la iha, iha banku agora iha, maibé ami tenta husu hela, seidauk loos, espera ke ida-ne'e bele loos. Ezemplu hanesan ohin ha'u hatete katak ami la iha osan para atu bele halo buat ida ne'ebé ke boot dala ida. Sin. Entaun hanesan la'o uitoan-uitoan. Permintaan ka demanda ba merkadu ne'e boot la halimar. Ita problema ida mak ita la iha fundus para atu bele aselera. Segundu mak ita iha produsaun ida ne'ebé ke tun. Ida-ne'e mak sai hela hanesan kestaun, maibé ami nafatin hanesan koko para atu bele mantein nia kualidade. Depois maka foin bele hasai nia kuantidade ba esporta. Ya, ida-ne'e mak ami. Kafé saida mak durante ne'e demanda liu, husi liur barak liu, sira hakarak sosa husi ita-nia? Ne'e tipu rua, ida mak fuli woos, ida mak naturál. Arábika hotu. Arábika hotu. Ya. Sira husu arábika hotu. Arábika hotu. Só ke nia tipu prosesu mak la hanesan. Ya. Ba oin, mais ou menus, hanesan atividade rua, atividade kafetaria no mós esportasaun. Hanesan emprezáriu, atu hakbiit, liuliu hakbiit ita-nia populasaun agrikultór sira iha baze nune'e bele hasa'e produsaun ne'e. Produsaun kafé ne'e. Hodi halo esportasaun barak liután tuir demanda merkadu ne'ebé, karik saida mak ita-boot halo, karik presiza halo formasaun ba agrikultór sira ou presiza fó orsamentu insentivu ruma ba agrikultór sira nune'e bele hasa'e produsaun ka oinsá durante ne'e akontese ne'ebé ita-boot halo. Husi setór privadu, ami-nia kbiit mak hanesan fó formasaun, treinamentu, karik iha kapasidade uitoan para bele fó ekipamentu sira bele fó. Maibé ida-ne'e ita bele dehan hanesan, se enkuantu ita haree loloos ne'e, ida-ne'e mós sai hanesan faz parte be ministériu nian, ministériu ativu. Nia responsabilidade. Ministériu Agrikultura maka tenke tau matan másimu ba ida-ne'e. Ezemplu, hanesan to'os-na'in, hanesan na'in ba to'os. Kompañia hanesan na'in ba lori-sai. Entaun, ministériu maka tenke haree hanesan em geral katak oke, oinsá mak ita bele halo buat ne'e la'o di'ak. Se karik hanesan ita dehan depende de'it ba kompañia mak halo. Kompañia bele halo tuir ninia kbiit ka kapasidade ne'ebé ke nia iha. To'os-na'in mós nia halo bazeia ba hanesan agora ita haree situasaun agora akontese. To'os-na'in nia halo atividades nia bazeia ba presu kafé ida ne'ebé ke di'ak nia halo. Se la di'ak nia lakohi halo. Entaun, ida-ne'e iha buat lubuk ida ne'ebé maka sei problema. Problema tanba ita la iha estandarizasaun ida ba esportasaun seidauk iha. Ita seidauk iha folin standar mínimu ida ne'ebé ke ita-nia nasaun bele hatuur. Katak ida-ne'e maka mínimu, imi labele hatún liuhusi ida-ne'e, maibé imi bele hasa'e to'o ne'ebé de'it. Ida-ne'e seidauk iha. Entaun, kompañia hotu-hotu hola tuir ninia hakarak de'it. Ida-ne'e maka sei prejudika hanesan produsaun ne'e menus. Produsaun ne'e menus ne'e ida tanba ema la tau matan ona ba to'os. Ema sente katak kafé ne'e la iha ona valór. Ezemplu, ema ne'ebé ke fulan-fulan simu osan veteranus nian, nia idade mós ba dadauk ona, ne'e sé mak bá halo fali ona to'os ida-ne'e. Tinan ida ku'u mai uitoan de'it, entaun di'ak liu husik de'it. Entaun ida-ne'e katak produsaun ne'e tun ona. Ida seluk maka kafé sira ne'ebé ke iha ne'e komesa tuan ba beibeik ona. Entaun programa ida ne'ebé maka hanesan iha tinan rua ka tolu, sira halo ne'e, programa ba reabilitasaun, karik prezidente ninia programa ka primeiru-ministru, eis-primeiru-ministru ninia, ho prezidente halo lansamentu ida ba reabilitasaun nian. Programa ne'e kapás tiha, ema hotu-hotu halo tiha, maske la 100% loos. Maibé depois de ida-ne'e hanesan governu agora daudaun mai fali. La'ós kansela, mas batal tiha hanesan, la'ós batal, mas hanesan la kontinua. Tahan tiha be, ne'e, la kontinua tiha. Entaun, ida-ne'e prejudika ema hotu-hotu ninia vontade ida be interese atu dezenvolve ne'e. Tanba dala ruma ita haree de'it ba parte ki'ikoan ida ne'ebé maka aat, maibé parte ida boot ne'ebé maka di'ak ne'e ita lakohi haree ida. Entaun, ida-ne'e mós atu bele sujere mós ba ministériu para bele tau atensaun maka'as ba ita-nia setór agrikultura. Liuliu kona-ba kafé nian. Tanba agora daudaun ita depende ba mina, ita-nia mina, ba maluk sira ne'ebé ke servisu iha liur, mas keta halo loron ruma maka mina laiha ona. Ema hotu-hotu ne'ebé ke servisu liur hanesan daudaun agora maka ema haruka fila hotu ona, ita iha osan iha ne'ebé? Depois ita haree hanesan mais ou menus hanesan 25% ka ba 30% hanesan ne'e populasaun nia moris ne'e depende ba ida-ne'e. Entaun, kafé ne'e mós sai hanesan setór ida ne'ebé ke boot ba kontribuisaun ba ita-nia rain. I além de ida-ne'e, sai mós hanesan setór ida ne'ebé boot, hanesan ai-mahon ne'ebé ke kontribui ba mudansa klimátika mós. Se ita imajina hanesan tinan 10, 20 ba kotuk, ó tama Ermera sira-ne'e sa'e ba ne'e, rai tetu, rai moos ne'e ó la haree. Mas agora daudaun ó haree, ó mosu tun Gleno sira-ne'e tesik ba ne'e, ó haree husi sorin tembus ba sorin. Tanba ema hotu-hotu komesa tesi ona kafé. Entaun, ida-ne'e maka hakarak atu bele husu, kompañia nafatin halo ninia servisu, tuir nia kbiit kapasidade ne'ebé ke iha, hamutuk ho ninia agrikultór sira ne'ebé ke nia servisu hamutuk ba. Maibé hakarak atu aselera servisu ne'e maka'as, i Estadu mós tenke tau planu ida ne'ebé maka di'ak. Tau mós orsamentu balu ba ne'ebá, hodi nune'e bele dezenvolve lalais. Se lae, iha tinan 10, 20 mai, ita sei la ko'alia tan kona-ba kafé. Tanba kafé tun ona. Produsaun laiha ona. Mas agora ita bele dehan katak valór husi kafé nian ba Timor ne'e maka hanesan valór, hanesan Avó Ramos dehan katak nia valór identidade kulturál, ou valór ekonomia. Valór identidade maka ó bá nasaun ruma, ó lori, oh, kafé Timor maka ne'e. Tais Timor maka ne'e. Kulturál maka dadeer-saan ó bá ema nia uma karik, bebidas primeiru ema fó ba ó ne'e maka kafé. Lia ruma ema ó bá ne'e, ema fó ó kafé. Se karik kafé laiha, entaun ne'e hanesan mosu buat ruma ne'ebé ke la di'ak. Entaun, valór ekonomia nian maka hanesan ema hirak ne'ebé maka moris ho setór kafé, depende ba ida-ne'e. Iha balu ne'ebé ke sin la depende loos, mas iha balu ne'ebé ke depende. Entaun kafé ne'e sai hanesan valór ida ne'ebé ke boot ba sira. Entaun ida-ne'e karik dala ida tan hanesan karik ita hanoin katak ita mai para atu bele lidera sira, di'ak liu tau dalan ida ne'ebé ke di'ak, tau mós hanoin, ka tau mós osan, tau mós sistema ida ne'ebé ke di'ak para bele lori sira ba moris di'ak. Karik ita hakarak ita-nia kafé ne'e sei nafatin eziste, ita-nia povu sira ne'ebé ke moris ho setór kafé atu bele hetan moris di'ak, ita tenke servisu hamutuk para bele dezenvolve. Se lae, susar uitoan. Maun, ko'alia kona-ba kafé, liuliu kafé Atsabe, kafetaria Atsabe iha Fomento no fatin rua seluk ne'e. Tuir ita-boot nia esperiénsia depois de ita-boot hahú loke investimentu ne'e, kada tinan ne'e fatin tolu ne'e ita-boot uza tonelada ka ton hira maka iha hodi halo iha investimentu, halo operasaun. Operasaun ne'e. Oke. Ba tinan ida ne'e, mais ou menus hanesan 6 ton. Hanesan ne'e. Kulit, hanesan moos. Se 6 ton ne'e, karik nia bele iha 30 ton kulit mean, ka 35 ton kulit mean. Maka ita halo uza ne'e. Mas nia agora fatin ida ne'ebá tun tiha ona mak la hatene. nia kontinuasaun, mas parese sei tun. Maibé nia sei iha, ne'e nia valór ne'e kada fulan ba fulan ne'e sempre haree iha mudansa ne'ebé ke aumenta. Estoke tenke iha. Estoke tenke iha. Enam ton. Sin, ita prepara ita-nia estoke ba ida-ne'e. To'o tinan remata 6 ton ne'e remata ka ou dala ruma la to'o? Lae, halo estimasaun ba tinan ida. Maibé dala ruma la to'o, i dala ruma mós sei bele liu uitoan. Depende de, depende ba kliente sira. Kliente sira. Sin. Ne'ebé mak iha. Tanba ne'e negósiu ita la hatene katak nia la'ós saida ka lae. Nia sempre iha, hanesan daudaun agora, loron ruma di'ak, loron ruma la di'ak. Entaun, ida-ne'e maka vida negósiu nian. Ya. Maun, mensajen ikus liga ho ita-boot nia fatin, mezmu hetan despeju administrativu, maibé hanesan ema emprezáriu, atu la lakon vontade hodi kontinua investe, liuliu hodi kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia ita-nia rai-laran. Oke. Bom, ida mak ha'u atu bele dehan katak despeza administrativu ne'e ami seidauk hetan. Sin. Ne'ebé agora ha'u ko'alia de'it katak ami hetan eviksaun de'it. Wainhira maluk hirak ne'ebé maka hetan ona vítima, hanesan inklui mós Café Atsabe. Wainhira hetan ona indemnizasaun maka ami foin bele hetan, oh, ami hetan ona despezas. Oke. Ne'ebé, hanesan dala ruma públiku balun, liuliu vítima sira balun, ne'e, oke, keta Café Atsabe hetan. Loos, ne'e ha'u husu deskulpa tanba ita hotu hanesan, seidauk, doit metan ida mós seidauk hetan. Tanba ida-ne'e maka agora ha'u atu bele hatete. Ha'u-nia esperansa maka ita hotu hakarak ita-nia rai ne'e di'ak. Hakarak ita-nia rai ne'e di'ak. Iha futuru, ba ita no ba ita-nia oan sira nia moris di'ak. Ba família hirak ne'ebé maka hamutuk iha Fomento 2, hetan ona eviksaun, i la hatene agora sira hela ne'ebé, ba ne'ebé, ne'e ita la hatene. Tanba iha barak maka iha rai, iha foho, la iha. Barak iha, no barak la iha. I balun mós, ita la hatene katak sira iha osan iha bolsu, iha ka la iha. Ne'e ita la hatene. Tanba ita ema moris ne'e la hanesan. Kondisaun moris la hanesan. Kondisaun moris la hanesan. Ne'ebé hanoin ida maka, karik se bele situasaun ida hanesan ne'e, antes ita atu muda hasai, tenke liu hasai uluk sira ne'ebé mak risku tebes. Sira ida ne'ebé mak ita bele dehan katak sei bele proteje iha tempu ida uitoan tan, bele proteje, halo, prepara lai kondisaun ida ne'ebé maka di'ak ba sira antes muda sira sai. Tanba iha ne'ebá iha populasaun 200 resin, ka kuaze 300 resin, ita muda dala ida iha semana ida, iha loron ida, ita la hatene sira-nia bá loos ne'ebé. Tanba ne'e, ha'u nafatin husu ba ha'u-nia família sira, maluk sira ne'ebé maka foin daudauk hetan eviksaun, keta hanoin barak, nafatin fuan boot no laran boot ba ita-nia an rasik. I saida mak ha'u bele hatete maka, husu liuliu ba ministériu relevante, karik hirak ne'ebé maka agora sai ona, sira kumpre sira-nia devér, katak rai ne'e rai ba Estadu nian. Karik ne'e lun sira atu halo dezenvolvimentu, sira agora sai. Maibé agora maka ha'u lori sira-nia naran hakarak atu ezije, karik sira ninia kosar-been ne'ebé mak sira hatuur ba rai ne'e, indemnizasaun ne'e maka iha karik, favór aselera ba sira. Tanba ita hatene, hanesan ita bá bolu katak bá foho ona. Ita hatene situasaun ida agora ne'e rai udan, foho ne'e la'ós situasaun di'ak. Komesa fulan ida-ne'e ba to'o fulan rua oin mai, katak udan loron kalan. Ne'ebé ita la hatene katak sira ne'e sei hela ne'ebé atu han saida ne'ebá. Se karik ida-ne'e maka iha, favór aselera ba ida-ne'e para hodi nune'e bele fó ajuda netik sira, sira hodi tahan iha tempu ida ne'ebé maka difisil tebes ba sira. Hanesan ita di'ak tanba ita iha uma ne'ebé ke di'ak, loron kalan han hemu di'ak, ita la'o sai bá, tama mai, ita-nia família prepara ba ita, mas koitadu ba sira ne'ebé maka agora ita haruka sira sai, hanesan horisehik udan, ita la'o bá labarik tanis hakilar dehan ita bá ne'ebé, hela ne'ebé, ita-nia uma ne'ebé. Dala ida tan, obrigadu barak ba maun Mariano da Costa, hanesan na'in ba Kafé Atsabe, mezmu hanesan ohin ita akompaña, mezmu nia hasoru ho maluk sira hasoru hela situasaun difisil, hanesan ita hotu akompaña despeju, governu halo despeju administrativu iha semana kotuk, maibé maun Mariano hanesan na'in ba Kafé Atsabe nafatin iha korajen no esperansa atu kontribui ka hakru'uk ba desizaun governu nian, nune'e hodi halo dezenvolvimentu, maibé nia mós la lakon esperansa katak depois de hetan despeju administrativu, la'ós de'it ida-ne'e fin ona, maibé ida-ne'e hanesan lisaun ka situasaun ida ne'ebé ema moris sempre hasoru. No nia fiar katak sei kontinua halo investimentu hodi kontribui ba dezenvolvimentu, tanba ne'e ita apresia. No obrigadu barak ba ita-boot. Obrigadu mós ba maun Rui. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.